Ah, tolong dipahami bana yo, sanak. Indak usah malu katiko indak bapitih, sanak. Karano kini banyak urang ndak tahu malu dek karano pitih. Dek karano pitih ko, sanak, banyak urang mamiliah-miliah kawan kini. Ha, sampai di siko lai paham kan, sanak? Ha, ko ado pasan ciek untuak sanak awak, wah. Ingek yo, jan pernah bangga banyak punyo kawan. Bialah kawan saketek, asa lai manolong. Iko indak, percuma jo banyak kawan, di saat awak susah, ndak ado ditolong doh. Kok ado kawan model itu, ancak campak je ka lauik. Tah, jaleh. Iduik di kampuang tu susah, sanak. Ciek mato maliek, saribu muncuang mangecek. Mangkonyo awak pai marantau, sanak. Bah, lah jaleh kan? Ah, ingek yo, sanak, jan pernah malu kok latar balakang awak bansaik. Amak pernah mangecek, bahagia tu ndak harus lo kayo doh, sanak. Bah, lah jaleh kan? Jaleh dek waang, jadi urang Minang tu harus cadiak yo, tempik nio di ateh, takuruang nio di lua, senggol saketek kato pantek akan kalua. Lanjut. Ang elok dek den kareh se nyo, cubo den lunak, ang baok lalu se den pantek. Aden kadang taheran je jo padusi ko, eh. Pas wak tembak, "Kamu amuah ndak jadi pacar aku?" Nyo jawek, "Agiah wakatu saminggu untuak bapikia." Kok lai ka iyo dek a, nyo jangka saminggu. Sabulan den agiah. Tapi kok ka iyo ah. Tapi pas hari H, baa kok awak bakawan se lah, cek kamu. Cak lo, ndak kamu bodoh-bodohi den namo itu. Mamintak wakatu saminggu untuak mangecek nitu. Padahal den dalam saminggu tu lah dimabuak je dek angan-angan. Baa sabananyo ko leh ko? Yo ndak mangarati den leh doh. Padusi taruih se basalahan mah. Tu baa? Ndak buliah kamu disalahan doh. Kamu salah, ndak buliah kamu disalahan doh. Diubah peraturan lai, ndak do padusi salalu benar lai doh, laki salalu benar lai. Anak urang sabuah andaleh, yo Tuan oi, singgah ka rumah.